atua tu vale o tau loto. Ia o tau whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fōi i a tea. E tele mea ina mafo ai i le maota o ta mā. E le mawhai e le oti, po o lewa, po o a ngelu, po o a li, po o e marolosi, po o mea i nei ona po o mea atali, o le maualunga, po o le roloto, o se tasi mea mawhaia, e le mawhaia ia mea, o na whātea ese ina mai ai tātou, i le alofa o le atua. O lo ia ke riso Jesu o tātou wali. Lau susunga i le taitai o le salina, leo o tau luki mai, te sā o so tātou kina. Waka manu o tātou, mā le alo mai kapa. Tapoinga, le amanolo nei tu natu i ainga mawo, e o iai na lofa ie ma pale tempi ma la au. Le amanolo nei au ma iai lo tō pale alo. Ngāru koe whātasi, koe pēla reasa, o ne imita tapo inga, ka solo mai roa. Nei a manoa taua o te Feiloivao e tuai o le whaaloa tele le suafa man malo i Jesu Keriso o le na liua le tae au le oti a bea le ato le oti a bea me tae au le oti o lo le suafa o Keriso. Greetings to you all and welcome to this funeral service
of our dear mother, Fogaseuga Feiloivao. Patalofa I paia o le aufaigaluega ma o tou faletua pa pe foʻi aʻoaʻo o faletua. Patalofa foʻi I le paia o alo o Fogaseuga Feiloivao ma o tou aiga e maisi o tou whanau Patalofa foʻi ma le agaga faalaolo le paia o aiga na lua tatou mafuta I nei taeao. Ia e patalofa foʻi ma le agaga faalaolo I le paia o Samoa Potipoti. Tupu ma tamaliki. Ia pa pe foʻi faletolu o tou fiu. Patalofa foʻi I tatou ō ma me mai o whainga maua le avanoa tatou ke tapo ai whakasi ai toi sauniga o tatou tina o Fogaseuga Feiloivao. I would like to welcome you all into this service here in the name of Jesus Christ. Ola poto e sili le aso na oti ai o le aso na whanau ai. Ai sea. Wa au I na whanau mai I tangata. O na tangi to tasi lea. Ai oli le lalolana. Ai au le aso I oti ai. O na oli leo I. Ai ta whaitangi a we la rolani pe ona iai tātou nei tai. Ua ta whea lo mātou whiawhia. O li ua fōi e mea ma whanonoa. Pei tai u whetalai su Amuia e whamawhanaina I Latu. Amuia Latu e whanonoa wa e whamawhanaina I Latu. Ora tātou tātou I atu I letu. Tumu foi il fale il manoni o le I tātou te tāle. Le atua whāwawawe, le atua tō tawhipa ia o le tamau le alo ma le anganga sā. O mātou laulau tutu ma le whaalo alo lawa I o luma I le nei tai au. Se I o mātou tuina atu, la mātou toe. Whawhetai lau fia. O na o lau mea lofa I a te mātou e ala I no mātou tina o whonga
mātou saungi whamawhai atu ia te ia I le ola nei. Ma lo mātou tautanunga o lona nganga ua I o au. Ang mātou ki tālo mo lo nganga pa ia se ia to ia ai mātou umane. Ina ia mātou la ngona ai no mātou whana ina mai lau fia. Ma mau ai se bi inga oi no mātou wola tā kua ai ono o Keriso. Amene. La tātou pese atu ino le tua o pese pitu skumatasi. Pitu skumatasi ino le tua la tātou pese atu.
Fogaseuga o mau tamina i lea o te wapanoa me la ale kune mai ki na ia o wale ke o apole. Moana mo le tula whaftai, mo le no. Nei July, whai ea o sui, o i whanau ki ni mabu. Tina pereina, tina ea, e sili lo penina. Tina ea, e sili o ia ito. E wala aulu na matai ni tina aua, walu se furu ma le ono na tausanga, o lona soifua. Na soifua mai ni tina aile aso mua mati, tasi iwa tolu fitu. Wa miele tua ile aso se fululua no vema lua ape lo tolu ile fai le vaveao o se mele apa fai le vaveao o le asa. O te olima matou, to tolu tama, to lua taini. Amata mai ni tua fo mai mama ya koko. Solomona mose ua maliu, filifilia, o le uso, o a besita, se lani, ma uli nei ni tau tala. E to se fulu fafa na o mato. Ai to iwa ya na grandchildren. O mama se tangata o si a inga. E loka. Ai ta foi mame le ungi se ita. O se tangata e fai whala lawe. Uma lea whala lawe tina lawa na vai mai mame ma te matstiva. Ai so o lawa le se whala lawe mo le se whala lawe. Le ma whai ona papiti. E whai mai lava mam o na oso, mo na tuangani. Whai mai lava mam o na aina. E te tono na matou aina, e sili na pele mawhitanga matou tina. E tai to o lua matou, e lo o lana whana moni. O se mawhitanga e sili, paita. Na o te ua maruenga o te mea le lua aspe mai ni taimi muli na malanga iu lo tina na ilai se tasi na te waaila. E mamole to ela whaftai lo uso mo tuangane mana tau whanau o tau ainga e mātou i le fisosoani mai e te au mala whanau le waainga ma le tau siaina le mātou tina. E mole te fo ila whaftai tele i aina na lua, aina o lotina, ma aina o lotima, o i kalesia sa mato iaia so wambae, sunga i whawhangaina mato whatua. Mole te fo ila whaftai tele i wō mai masani o tau awhio, o tala mai awhio, tātou te mori mawina le aso te pia o le mato tina. O se tina whangalo matai e te aunga whangalo. Iai taimi le nei, iai taimi ti ngā, iai taimi o tangi ai, iai taimi o pāno noanga.
A ona mai mam e whanonoa o te mawawau. A ao fo ina solo lei e fia. Mam, o le asa tausinga vare lava lo tangata mala panau ia te oi. Pa molimoli pa mangala. E ngata le lava mangala lo uso o ma optu angane manatu pana. Ola umoli mahu le aso muli ole mama fitanga male tina sama tu Faatua le falo lo tuangani ole itula e tasi ole itula le na mato e sei mal fale mato mai ana i mato fale a mato mai no mala wala sa va pe mai na ofetia wow o fiti fa ola wa kala e me yelo lo to pe vai na memoria e ta o mai ai e ta me piki ai ona ko mato mai le ma fa la mato mo li kala ai fa mai piki ai a fole ni mala fia a fole ni mala fia fi wa tu le ta vale ni mo kala ona lo se ma luna e mai na mato mo li a to fo i fale fai na me ta san a wale fia fo ia tu fale o fati ai man i saulo e fai na me ta san mai wa le se ma lo la Amaro le Latu fai na me tau sani po le itula le balu le fiafi. Ai wala alu mami sau tira TV me Samoa. An fai ai lea. O mana na o le iwa i le fia ai le po ne sa wai ma pele ma sa ta fai ta pele. Na o mana ma pele fa tulo ai le pesana ma lo longa ta ia le no. Ta le tolu va ga ora sawa. O wala mai e sa unio na la e wale lotu la sa wala ko ite una tau sa unio na lena au sa wa umana sa fai atua umana sa unio e rei fai ona na lava wa umana fa marunga sa au fai ai o tai vabe ona umana fa marunga mama a famela ni tala tia al wato se fai mai sa kuti sa o tu mo to ti lo tua ona te lo la sala an on sa o le tali ai an sa o lo fai na mai ti a ko ai ina wa ba tu le ti ona na o pia te a ta sa fai ko lo mo ema ta no ona wa lu le o no formata no a te fa mai talaja o fe sa fiti sa o taliama o tu ele o telefon ki o le tu ele ia ona ma fa sanga le ba fo le fa malama no po tu ma tala no o a le faina o le po fo ile na fa ele ma to po kalama a wale ki si masial ma to wa o ia fo ile na fa mai fai tato ki si masai po. Ai tu le ao e whawa noa mo whanau, mo au whanau e o e whai ki si masai la toa aina. Ora whai ale whapena ale mata noa man mato e rea. O ele si taimi e whamaila ni tala mana fisi le tia. Whai ai nei. E tu mama, ola e moe misi le tai se wale au. Ona se lo le lalo le moena sa fai le koloa le palo. Sili ati ama, la mo sa fai le moena. O le tino foti, ko mai. Mana ya e malu. O ta no le ni bili le tua wa mata no. Ai ta sili mai ya mes. O ka to mes la moe. Mana apun ko meta, ta lo fai ana, alo fati ya mes. Sa lilo yo manati. Sa lilo yo manati ole malanga tina. Ole na ba sala noa malo malo ma ka ko. Ole ai pawa
na la na upu ni kai mai e cha o ka ma vai mai e. Man, ka ngia lau malanga I manuia. Sa to o wha ta to aina. A lewa na to. Ide wa I malanga e te una wa musi o whanau. E mamori atu ai la whakatai mo le sunga whakate lai na mo nea mo noa. Sa awa na tunu mai. Mamori atu la whakatai tēle la wai pa ia mai mamaro loa kia mai. Mamori atu ai la whakatai whakatoa ai le sunga ia tauta pātū o le fo mai lea le lo matua o tātou pātasi ai. Mai ala si whalai le peo sasofia fia lea lo matua o le stona ai. Ala si whalai le maona le mao si aki pātū sa atai ai tone e pātū. Ma whai a pātū. Pastai a pātū molo wa inga wa amoro tausi o a. Asa asa no e pātū mama. E tawa nai pastai a kua la tausi o e. E mama, tele tausan mo tatou mahuta. Me foi na a leina mo I lava te lotu vai. Ia aele wa o loo mawhanwhana pia tatou mo kitanga mama. Te lofa pia mo oi. Le asa se o la whanau. O la whanau tau sina oi. Ta mangano mai. Pastai. Dessa tausiari ia Fogaseuga te logo lea fia mai diso le matuaiga e matuaga ia ua mea la va fai sui e vatu foi se tala iaso o laititi au vamaai au matu fatasi ma le tina I Samoa o lenei tina o se tina I sili ona lelei o se tina foi I sili ona ote e sasa foi e matou patu le paia le fiogana Star se dani ko ia wow e fatto ia te mato o te lo dai mato te fatto stasi mai ti tiro mai lo tu ale mato te sa varia e date puno mo sa varia luma a wa sasi lo ia o te me la nai fatto no mai e ita ala ko ai le tinal nei I tono il mato ai ya no mato ai mato I lo sa o se tinale na to fa ko to mo fatto sia il mato ai il tele o tau shanga tafa peo veo o ia tau se li fetala nga sauna o ia sa fata se sia matu ainga ale ngata foi le tono no I le komiti o faltu foi matau sa tele lo sa foi tono no ta tele tala nei ona ele iso mabla mai ai o tono matu ainga o ia le sa tele na au ia mere nei uma sa fale tono I tono matu ainga le ainga le sa Feiloivao ia o te whawhetai lava, o te whatu saina nei tina. O ia o se paionia te tono al matu ainga. O ia fo le taia lea, te tono al matu ainga, le ngata fo lea. O rona ainga, patu lava pa ia, tu te tele la ainga sa se. O le matu ainga, o te lea o ngā ia tua lea. Se uma, tau na ari lo malanga, tafi mana lo malanga. O fuli atu le tua lo matua. A wana ngā luenga le lele. Tu mai peo mato luma ai le ngata I lea o alo ma whanau na soi fua mai suru ngā titi o nei tina whamanu a tene le tu I hati o tō whawhetai lava I le tu o le tu o alo ma whanau o le tina ia se uma whawhetai nei whanau alo tuina mai a te mato Paula tatala e whapeo le whamanu a tene le te marulanga ia te tato uma lava a walo watu o ia ao tato te muli tai I ona
Hala sa whapeo ni whātua ni nei tātou na sawa hali ai. Whawhitai lewa noa, whawhitai koe sunga taitai, whamanuia tere lea tō tātou. Ona tō pa iyo Yesu Christo. Amen. Buona moli atu e whaatai o sumar whaapia ngainga, o le awa no, pai o fumi na mai. Mai e koi se moli mau o wale asko ki nāne. I le suaka man malo i Yesu Kiriso, te maa male ano male ngam pa ia. O te whakalofa kuai le pa ia male mamalu. Ua mawhai o nao whanga poto mai ni kai au pou. Tato te mole mawina e toe aso ma le toe taimi. O le tinai a kunga seunga. O le tinai a kunga seunga o ia o stangata pai a inga le nei. Alofa. Le mai ki tia le loko nei o loko. O tinai a se unga. Na soi kua mai o ia le tautanga e ake. Gaso mua mati tautanga e ake e ima se lau tō suku matipitu. Ia e tuk malo nei o ia. I le tautanga e lua tō. O tinai a seunga, po le akionga po i a pari ngā oki. O pa ia lewa lea le aina sa kuala. E a pio aina kionga i a sta tamarna. Te unga i le mawhai na ngalo oi. Le mawhai. O loa lofa ma loa ngale nei ai mātou. I o tuangane mo uso. Ai maise i mā ua malwhana. Le mawhai na ngalo. Te unga i le mawhai. E le loko le atu ai ngā taimi e mawhai o na wha ngalo i nā ai e tātou mātanga. Tere wasi. Mole sila pia leo kai ngā lui tātou mātanga i le li asu. Na o maranga mai le tautanga e ape i wasa lau balu siku malapiti. I nai tā whao ma la iti po i nei i New Zealand. Sau o walo o lofo i tuangani o mātou waina. Ai peta iana. E le ia tose tua asu ai tua. Ia le tina nei, o le tua pine ia seu. Ua dam sanga le tua ngani o le mātou waina. E ma whaina a whaia. Si o mātou tā whau na iaso o tō ka moli mai ai lea. Ia peta iana. O uma le tua aso, tōru aso. Mātou o lo lea ka mai si mātou tō. E whaamalia le tua ngani o le mātou waina. E a mai koe e tātou te noko i nei, ma toi pātou tari ane taimi toi po i ai Samoa. I o tei tua ngani o le mātou ainga, ua upale toi me mori a fua o mate noko. A le ua lako e whaanoia, ma te o mai mātou te noko pātasi, ma ta penga aina toi po i Samoa. Sa wha penāina, pai a kukuanga pe i pātino. Wa o ne taimi o la ko fo ia. Ia ona fai e no mato pa ma vai ma bi ona masa ia. Un dia. O pa per mai no le ko fine po na ia seva. Ia sa o la ko. Le wo mo ta pena mai de pe pa fai nga menga.
e te anu ma oe ko te o mai ai mo ko lua ma lau whanau mai sua i lumana i nei le nungu nei sa lino i o manatu si tūlanga whapea o au ai eno sa o te whau ai nei doa ia si tūlanga whapea o le au toi fōi ma ave se te whainga luenga e mai ero ai peo i tū ia e le ma whainga ngalo ia te au le lofo al tōwhini e lofo salalau e le whapito manui a tas le ma whainga ngalo o se o e tele loko lalu e ngā ngalo e wha ngalo ai oe i au mele le isa e whainga e whainga i tau siko tato wainga so se mea a roa lofa ia i maa ua malmama anau le ua ai ai nei nei atu nu moni au pe ona e tena noa se unga taimi ua sola maita maiti i nei e su e nio lato rumana o le ua manuia mato murotu le le nei nei atu ona o rau tau singa malau soso ani mai se ona le me fai ina ngalo o e ua fine iau mele le mo umana e fai a mo mato moli e tuai le anganga tai sa pa pena roa na mato Feiloivao mo mato po mai nei ni fila ia ti ngalo to telo na mato ai ngal na vai kai ai le ai se mena tu lesi Moimoi ta noa tuai le tulanga le mato matanga te unga ta lo fai le anga le meo le maputa tue te e ai se me mato tu fai se una ule de tua so de me fai ngalo ro o le mato mata na ma puta ma pana batas Paula nei o tangata. Sa pa nau ko moa. E ai mo mato ta. Pero to si la pia, o mato e ua usu al mato tina. E to lima pa nau mato tua. To lima mato laiti e yang nei. O se unga i matua le pa nau mato tua. A wau ma tua pa na lai o ma ua foi ma se ua Paula ne o ma ua sa pa na mau ko pua e ai mo ma ko na ai mo esta o le ai na le o ma ko na dos pulu ma ko o le la o ma diu le to ai to ai ma to to pa do tina ma tu ale ia mo so to lu ia al ma to ma patas e to se fu ma to o la Moimoi na nai ni taia ai no vai no ma tava ma tina ia so este tau sanga i te malanga tau singa maluna rofa i pai mo la matou waina e le ma fai o na whaapiti se unga i pe fai o ia lama tau ma fai ke fai pe le tono le ai i nei wa tua le ai se unga ia rofa le atua wha manuia i lau pai ngamalanga matou te whaako ese atu ko i se unga Wani mato te se uso matua pa matua ngani pa mole se una pa mangalo mato
Mangalo I mātou I le tātou wāke ngai ai. Ia roka le tua I lau whai ngā malanga. Mau aso o mo whanga mau. E roa mātou tai mai te mai nanga. Whapai tere lau sunga whape ngai. O le awa noa kurai mai. Pai atu waisi na leo kupo. A wale mātou mātanga matina. O nono toi taimile le. Pamanuia le tua le tātou mātanga I le mitai a. Tupu matamari. O mawai na a waa ko poto mai le ne asu. Pale tua matausi. Ai paise le a manga. Mau ai tātou le lukutele. Le ako si tō mātanga ki tōnu e kāresia. E seo mā. Le tō mātanga. Pa māngalu. Pa māngalu seo mā le tō mātanga ki tōnu le kāresia. I se mea ua sasi ai uia le tō mātanga. O le se tala lea ma le upu le la sunga I whapenga I whakatai mo le awa noa. Ia manuia lo tātou asu. Soi pua. What is good? What is right? What time? God is good. Supia ia sunga papeanga sunga ya palpenga. Tato matua papeanga sunga papeanga na baurato partua. Ato mane ia wa to swami oro wa suba to tato barbarde. Ase fasina tala pura barba fitanga misi usu. Am ia auto Ioane to so to tele awa ne wa yo so tiana wa ya so ya lo so kuareli so ni mai do bye ile na boto pa fonga por ma stasi wala se uma se mori ma pangalo mutan pa muloto ya la stato ne pai pure la mare atua ya lo sira pia la mare atua le tangata bare ni taimi ba wale mea tata we pai tata sauni awale dole tu la mare asu sa wale atari le tangata pe le tara le tispa ya se pasa por ma si mato si uso pere to tas na voto pa pore bol ba por tu ngane ya pistaniko o mato to lima o ia la vai matua e dua foi per tamal matutina si o matutina o le apina pesta a o lebe popua ya si o le tina ya o le tutuila o lo matua le samal motele pangpang o le tutuila si o le tina ya o se ua rama le rire na watu le na molu mau. O la ua e lua paritama si o matu tina, o le paritama mua mua, si o matu tama I pare atiu, o le suapa o kitiona, o ifi kitiona. Ia, e matua se ua e matou, to lima matou, tolu tama dua teine. Ia punga se unga matua, pito ia le tama I swapa ia le ai wa mariu foi. Ia, o matu le ai pito a, ia le wato sirsira ma le matua. Ia, o matu le awa ia soma,
ma lo uso I suapa ia la banga. Ya, o matu le la banga so ma tuanga ne la titi suapa ia pesta pai pai. Ya, on to sumader to ina saba isi tina si matu tina. Yo na mawade tama ia to rima po lato. To tama ai dua tene. Yo le ia le matua pestanico. Ya ar suapa le lo matua le Fogaseuga. O le suapa le e pa ai no ai e tamaro matutina ia Fogaseuga. O le suapa le mauta pestanico pua. Fogaseuga. E ia po le ki le uso le. E o mana tanga tu le uso se fai po tasa te wapo ia le ki le uso le. O le matua maputanga e ese pale panu e lema panitalia le la tangata la titi se upo tata matua. Po le ala martulaga pe o te mai Fogaseuga ia mātou e la iti. Pe tawa I maa pe sasa se la au e le aia se leo. Pa wale mea le palo longo martase ala na upu pai mai ia mātou. O le mele fai ia tātou pe ale panu. Pe fu un tato va ia tu tato matua la per pan papena la tato avona e se tamatiti o so vale o tu na rai ire la wa o tu ne na wa po ne na pa do mo ya mu ya o tu ye yuso ya Fogaseuga sa o pa ba wa do ngate so ni mai do bye bye ire wa postanga tamatua. Ya e petai la apa mo le musunga le nganga le ri. Fisoso ni mai atea. Yo to pinga wo ya nei. O le mafutanga mana yo tuangana. Ya ma se pana wo na yo usuma tuangana ya wo paia tu de lama. Ya. O simbolo ma pupu de o swapa na tabata de Fogaseuga. Ya swapa de le mauta postai pupua. Ya Fogaseuga ya lu mana mana ya la malanga e lo fare tua ya te oi stalo mai foi moi mato ai mo bole fora pa te la versunga le fa pega tu sai matar sanga bole yo ma wa bole lo tu te ma wale ma tanga pia tu te me si uso amuia o to tane la vano kuno papene ele se uso de se pisiriati ai pe se ne e banao ia de se matua de se uso ia so ia tato uso ia Yesu ia ngalo pamana o ia so ni mai mo tato tauna ia le pomia le atua maunga ia lo fo na yo te ya o te matua ya e pai e te si o te tina matua o matu ya i matu ya e lo te po o te o la soso ni mai mo oi aya e lo fa nei na yo te laiti na se ne so fia mawa sta matiti so so ani ya i o te matua o to fo na la se la ni ba o to te ne yo to wa lo fa ya ba yo to pa lo fo ya la lo ba ya ba a fo mai ba ko pe fo to ba a le ba to ma ta ga se uma le ai ma se o potaria se uma pensava ba se uma ba la a sa sa ta la tu ta ta le ai ma se taria se na le o sa ya ba bi se me o tingar ta se uma ya vede papta tede la bamole abano papta ko morto tausinga ya seuma tele tementu ana o tomo sirto tina ya tabiena ya lo pole tua ya tapi badal panga balanga Fogaseuga ile suar fapenga nga wale kale siane ya lo ma abani manu ya seuma le kale sia
Ia le pangia po ia le atua ia pa ia mare mamaro le kalesia. Ia maua pere tō pāma ia pātukuina le atua te ata stene e au ama a wara na ngā ruenga peo na vada au ina tātou le nena lo lango lo tātou ngā ruenga ala. Ia lo popo le atua le ala ia e mātou tua na au mātou. Ia e mātou te pāra mo lango le nganga pa ia le leo le mātou sosoan siri lea. Sosoan mati te sewa sapai ne ia le la waru ati ai mai na awa o ila titi o temi. I pepe atu ne satara e se seo le awari matua lea ia e aso mai na taita lea kura se mea apa ia te ia. Ia so ia pure le atua i ona tangata. Ia alo pa le atua i tapi mana mai ngā pāpua se unga le kalesia. La sunga le awharipenga ai mase fo i ta mai ma tina matua le kalesia nei. Wapena koe pai pe au. Ia papena koe matu nei a inga ia le pangia po i le atua si pānau. Mawara tō loto tere. So sani mai a te a omu ia o tō. La sato wa ala taime muri si o tauso. Ia wa a kutu ia le taime ni. O so rai ati ai mai nei mato. Ia loto tere. La tina pono po ma la botu a. La se me te vantu si o te tina ia na bala o tu le ia te a. Ia ia le pono le atua la sua pa pe mala. Baba pere tō pā. A wāra te ina ngālu ngāre atua tōno le nei atunu ai masi te kāre sia pe na wāra awi nāra unga wāra paratua. I pa pe ngā kore paratua masunga pai pe ia wāp sosoane. Mawani a ngānga se tele a wāre atua marana ngālu e ngā iara la tala ina. Ia ore na mai mori mau pupu lea. Tapi mala po ia le malanga se uma le kalesia ai no mala se ne pa ia le do matua awa ma patia la le kalesia ia tapi mala se uma ia o se eto pa ponga vai se o suatu le pisa o tamata le da automai Sapai sio unu ue o le po la i le maota le na e ponga se unga pa umatia langi o pu a le si vale na tamaula o le atale aua mala mai Samoa uma o le pito vale nei o le mapusa o maranga o mai lutia mai i pe awala lo o iai po i male atu vai o le tama o ala sata ele pe o le tio ata le manino i le sua mai o le tai La tasi ua moa lea ua atua. Walo o le tama wala wiloa mameto masio na pale na povo itua. Ua lolo toma.
mau lungo Samoa i tua tu ia i. E te manatu o se ava no tāua le tui natu i le sunga i konga. Sai me kina ngalo tau ka paniani patu. Peita le whaingofia le tele tausanga sa e wai aile no tua. E whakakai leo wa awa i mai molo patua. Ia, o le lava tatu te. Ia, natu le alonole mo kalonole mo se kinapa o maa. Ia, mo mola whaftai e sua whengainga mo te tai o ni whiawhi o ni aso whaftai mo la noa mo a. O au o na mama nei, le iso maratu la mo se avno tau. Se Moimoi, mo tinale ia a Fogaseuga. Ia a pita whaftai tere lau mo le avno. Wa sa leila o umina ba futa matinane salona mata mai liva ono I fit na mata mai I Balmain sa wai Kempsey sa wai Mount Druitt I never Black Town ia no winga a fatustusele umina ba futa fa ale fa fenga le fa fu mai te mai o fa asina umi o tau sanga o lua se fulu mo tupu tau sanga o vai le tina nei ia la o mo tau fa longa fo I Moimoi o mai e sa le la salo pe tolu ni upu o fa tu sei nai fa Fogaseuga I lona winga lea o Fogaseuga ele tai fefe I seuga o le toa I o lona loto I mafutanga foi fai atu lava stong fitinga ia Fogaseuga ele tai tau fielo na lagona e fai atu fitinga na pulala to fala au po I test for e fai ia o te matua ala e atu ama o puao ia Fogaseuga la titi fo ia mes wa to fale ia fatasi ala to e se asa o atu se o base wa to ile stable ia Fogaseuga e wa to ai o no ngasi ia e piala siona a faita sa ia o sa mata avalona ngasi I mene o fatuna o kidney sabat mai down ia au umi lava stable lava nga testify ai ma no si valon tindi o le ananga lava na te loai ese le close o Seunga ia ma puao ma Seunga la titi ia ma mais foi il Latu ainga lava ni to ia sa lotu foi ia fa unga ma Kemba ia le to o mai nei le motaneu tato Feiloivao ia ai o mato maftanga mula le tala nei ia puao las felele o mato nei I wa ona ngas la na ona fatu ona mama ia ai malo sila lo tindi ia no to las felele failanda check mun buli la e sia che qua è stable la toto ma suka e leuma ia e peala sia che tua e sa wa sia fa talanga na fa lava lo sunga le fo mai fa inga o dito sa tele ta tu ma futai ia o sia to tala la fa ia fa tailo lo natu mai au tilo o fa tai o puao ma se uma titi o meis il vainga le oi ia pe ha penal ma to e tanonga multina ila stroile ia ai o le weekend ia te o tani telefoni il va ver sa e wa so telefoni la Latu o leo latu ai o no winga ile me lo tutu ia ai
mo i fonga la ia o tala watu le tal mo mua toana puao i le ambulance collapse ia se unga i taiao na ia tam faile ambulance to pelang CPR ia fai lava o to pa foi mai ia mana vai atia ia o no li lava na la foto fa sa e fa stai te foi salo ia la fa stai a puao no titilo ti ai per tatu ai nga to lava i wa pe lava la o puao ia mo se wala titi ma meis ia pe ia o batou le vai nga vai ia tina le se uma faftai po le abe foi au fa pa ia le tina nei ia e maulunga ai foi le nganga o faftai amlia foi po a lava ni vai nga sa vai ia se uma i tatu ai nga to lava i tu ngane mauso ma fa na ma tatu ai nga to ma au lotu nei ia e tu lotu tele i mo lava le tatu e lava tembe tata ia ai te loa o diai lava se unga motina lunga te la ngalwenga lei a inga nu ma le kalesia ia pe o mo ba wa la inga i taia wa fafte te la ngole avno mo o nei taia o le aso fia le tatina i pe o ta o le sula ba ngai fafte te la fa Tātou au aule tāpau inga e ale tāna. O e lavole o le tupu sili o e ole atua mai lavole ame tanga e o atu ngā taanga. O e lavole ule au au ngā lalu nei wa oena e whaia li langi ma le lau langi. E mai sea o le mātanga o fie o mea na e whaia. Ia lea wa olawa o mea na e whaia o le tangata. E whaia lo whatusa. Iona e mana male e o mana wolo. Le ngata po i lea umona e saunia ia le lau ele mo le tangata i nei au mawai maunai pe ona mātou maua fo ile whaamala mula maina o lo fini ngalo pe ona la ngaina e lau au auna ta mā le pō vai pe taiwa ese fo le ngona o tangata pia vea mātua mā fuai ona ese sia e leo lau fia o tangata. Ia lo lau fini ngalo ia. Oua pēne mawhatanga e pēo ne fini ngalo i tangata ia. Ma whana pēa. Te leo walana e sāwia. Ina ia toi tata i mai tangata i lau fia. Ona mātou. Moli mawina le. I lau fia ngai tuai. E te iane. Ia ua tele na wale ang sala tangata. O le mawhai ona stongi al tangata ana ang sala. Ona e awina mai lea. O lo wal pelo Yesu. Ke risa o lo mātu oli, mo lo mātu whawa. O wha mausali nai le ni iene mawhatanga ma lau fio. Ai maiso i nātu uma. O e ua tali tonu whātua tua e la whawatanga. E wila wina. Whinga tāo na mātou te lia o le nei tu asu pēo mai le li. Ia lo inga loloto lea o lau wala au tangata e pēo le e whaia le whatusi.
Umone saunia le whautanga. Mātou. Paula ia i o mātou nganga. Mālamala mai nā tiri ni leitu aso ia i mātou. E peona ia i lau wala au. Ili tina pele ia Fogaseuga. Manatu mai ia i mātou. Ele o le unga lea o le tanata. Au lo mālo e whaamau. Tele au fionga. Tele na moli mau mai se whenga i fau. Moli mawina lea vaenga. O le ola atahile. Mori ala foi lea o le mātou poto. Pe la wonta ua i wini whengta. Ia u whamanatu atiri mai ai mātou. O lo iailo no mātou whamoimoi te Latu le nei o. Mori vi inga lea. O lau fio pe o na mātou poto mai. Whafteia lau fio no le soifua o le tina nei. Lona soifua au na ia te oi. E ana i le ngalesia. Wātuna na uma. Sa ia tā pena i le soifua. E ngata fo i le ainga mātou umalama le tua. O mātou fia. O e a mia le tina. Au longa lue pēr oia. O maua mai oia. Au longa lue pēr oia le li. O le whini ngā lulea o lau fia. O le mātou stalo. Pa peona. Pa mawhanwhana ina pēr le ainga. Ai mai se. O le whanau. Ainga na lua. Mātou uma. Au e kalesia. O e loa. Ele nei tina. E iai le mafa whananga iai lako umananga le ie. Tui loina pēa ele ie. Ele musu sunga lo nganga pai. Sanga whamala mana mai nā tiki. Lo ma loa tali le tua. Le mātou man aulele le ie. Atasi mai ele ne yaso le mātou mātanga. O le whaafitaia. Lau wal au pa ia le tinane. Wa o mātou loa ana mauti loa. O umona e saunia. Lona no fuanga mau. I lungai le mālo e whaapapa. A mangalo ni o mātou se mangsa. A mangalo ni o mātou se ni vai ma mono mātou tina neile. O mātou te tonu le tuai. O umona e whaamamaina. Foi le mātou tina. A walawa e mawhatanga. Malau fio le ne yasu. Lau le ina le ne yasu. Tā pena ina uma mea o fuafua ina. Ai mai se le tu la. Mātou te whama vai atuai. Ilo mātou tina pe. We praise you, Lord God, and the Father of our Lord Jesus Christ. Having passed through death into the fullness of life, that God intends for all his people. And we feel your presence with us to give us confidence and hope. You have lit the day with the sun's light, and that light in our hearts with the bright beams of righteousness. In your love for the world, you gave your Son to be our Savior, to live our life, to bear our griefs, to die our death upon the cross. You brought him back from death with power and glory, and gave him full of authority in heaven and on earth. We praise you for the great company of the faithful, whom he has brought through death to behold your face in glory, and for those among them whom we have known and loved, especially your servant Fogaseuga. We praise you for all the precious memories she leaves behind. Now that you have called her to yourself,
God, help us to learn to be content, to release her to you. And we trust in your unearned mercy. And commend her to your care. God and Father of us all, by your dealings with us, whether of joy or sorrow, bring us closer to one another and to you. Make us sure in every sorrow that you are still loving us, sure in every darkness that you are still guiding us, sure in death that you are giving us life forevermore. To your loving care we commend those who mourn, especially her children. So Mona, Jacopo, Mauma, Filfilia, Pesta, Selana, Puawa, and all her grandchildren and great-grandchildren. And all the families, the two families, the community, the church. Sustain them in the days to come with treasured memory of the past and hope for the future, and bring us all to fullness of life with the saints and all our dear ones who have gone before us in your kingdom in heaven. Lo mātou te mai oila. Mai no mara. Mātou mea ai tau mea aso. E whamangano ia te mātou ia mātou visala. E oi mātou fo i ona mātou whamangano ia aso. E wanga leanga mai ia te mātou. Au fo i taitaina i mātou whao sosoka. Ai e la vea ia i mātou aina ianga. A wae o i mālo malimama. A toa malvi inga e whaavau. Amen.
O le whaitawina o le awhianga pa ia le atua. O le tusi e mao mai le kolose ma ta upu e tolu, whai upu sifulu ma le lua i le sifulu ma le fitu. O na toi si i le whai upu e lua sifulu ma le tolu. Kolose e tolu, whai upu sifulu ma le lua i le sifulu ma le fitu. O na toi si i le whai upu e lua sifulu ma le tolu. Whawhonga maia o le au whaitawina. O le nei, ia o ofu au tau i le alofa muti vale. Ma le anga nei, ma le loto maulalo. Ma le anga malu, ma le ono sai. Whapei o e ua whiriwhiria i le atua. O e ua paia, ma ua alofaina. Ia whiwha pare ai, ma ia wha maangaloa i au tau. Pea whai ua angaleanga ina se tasi e se tasi. Whapei ona wha maangalo mai ke riso i a te o tau. Ia whapea fo i o tau. Au lea lofa e lautua lea i nei mea uma. O le fusi lea e atua toa ona le lei ai. Ia pule fo i le while mō mai lea tua i o o tau loto. O le mea lea ua wala awina i o tau e whai matino e tasi. Ma i o tau sanga whawhitai. Ia nofo lea whionga ke riso i tutonu ia te o tau. Ia tele lava. I le poto uma lava. Ia o tau a o ma apua i le tasi. I salamo, ma pese, ma siwa whale anganga. O lo ofi pese atu ai, ma le whawhitai i le ali i o tō loto. O mea o mafo i tau te whaia, i le tau talatala, po o le amio, ia whaia o manava, ia mea i le suafa o le ali o Yesu. Ma le whawhitai i le atua, le te maa, o na oia. O mea o malava tau te whaia, ia whaia ma le loto, pese ai ua whaia i le ali, ai le o tangata. Ephesians 3 verse 12 to 17 and 23. Put in therefore, as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness and humbleness of mind, meekness, long-suffering, forbearing one another, and forgiving one another, if any man have a quarrel against any, even as Christ forgave you, so also do ye. And above all these things, put on charity, which is the bond of perfectness, and let the peace of God rule in your hearts, to which also ye are called in one body, and to be ye thankful. Let the word of Christ dwell in you, richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with laudable grace in your hearts. And whoever ye do word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. And whatsoever ye do, do it heartily as to the Lord and not unto men. Ia maali ia te oi upu ora umutu. Ma mawhawhau ngau mātou loko. Lea li ia o mātou papa. Ma lena ti tongi o laina I mātou.
Le launga le suafa malu le tuone tama. Le alo. Mane nanga pa ia. Ua maona tua launga mai le tusin tātou whaitauina mai le whenga fōu. Kolose alono na tā upu e tonu. Ua o whiriwhiria le whai upu e se furu mare fitu, ma le whai upu e se furu mare whā. O te whaitauina. O mea uma whau i tau te whaia. Te le tau tala, po le amio. Ia whaia uma, lava i le suafa o Iesu. Ma whawhatai atu le atua le ta maa i a te ia. A wāua tau i loa. E maua e o tau le tofi mai le alii o le tau. O le alii o ke riso lea o lo o tau au auna i ai. O le manatu o tu e whaima teita inga wā se whamawhan whananga i le nei aso. Loto whawhitai. Loto whawhitai. Our chosen text for us this morning is taken from the New Testament. Colossians chapter 3, I have chosen verse 17 and verse 24, which reads, "And whatever you do, whether in word or deed, do it in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him, since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving." Our comforting theme for us today is thankful heart. Thankful heart. When we think about gratitude, we always think about it in terms of the good things that we have in our lives. We are thankful for our loved ones, our family, our friends, our jobs, our homes. We're thankful for the food that is provided on our table and the clothes on our backs. But what happens when those things are taken away? What happens when we face trials and tribulations? Can we still be thankful then? The answer is yes. And the reason is because our gratitude is not dependent on our circumstances, but on God. A tātou mawhawhau e wingo i le loto whawhatai. Tātou mawhawhau e iai mea lelei ua tātou maua i o tātou o lama. Tātou te whawhatai ono e peli ai tātou o ainga, o wō, o ngā ruenga o lo tātou ngāruru e ai. Ma whale o lo tātou nunofo ai. Tātou te whawhatai ono mea ai. Ma lava, ma mea o tātou maua. O le whesiri. O le ale mea tupu pe ave sea nā mea. O le ale mea tupu pe awhea ngai matofutofonga. Ma whaingata. E mawhai e aono tu maule loto whawhatai. O le tani, ioi. Maa o mafua anga. Ona e le whalango o lo tātou whawhatai o tātou tūlanga. Le ale. Ai ona o le atua so e fua. God's love for us is unchanging. It doesn't waver based on our actions or our circumstances. It's constant, steadfast, and unwavering. This is the foundation of gratitude. We're not thankful about what we have, but because of who God is. His love, His mercy, His grace. These are the things that fill our hearts with thankfulness. All right, and whatever you do, whether in word or deed, do it in the name of Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. This verse is a call to our lives in a way that reflects our gratitude to God. It's a call to seize every moment, every action, every word,
every opportunity to give thanks. O le alofa o le atua mo I tātou, e le masuia, e le malue lue, e le whaavai a tātou amionga, o tātou tūlanga. E tū mauma mausari, o le whaavai leo o tātou a nganga whaafutai. Tātou te le whaafutai ono mea o maua, ai ono le atua tōtas. Lona alofa muti vale, lona alofa tū noa, o mea e whaatumunia ai o tātou loto whaafutai. Whai maino tātou matua, o mea umato te whaia I le tau tangatau, pōle amio, ia whaia mea uma I le suafa o le lio Iesu, ma whawhitai atu ka mā, e ala I a te ia. O se wala au ina tātou atangia I o tātou loto, le whawhitai I le atua. O se wala au e wa ai te I uma, o ngai anu uma, o upu uma, o se awa noa e a watu ai le whawhitai, I lo tātou tapa au le langi. This isn't always easy. Life can be hard. We face challenges and difficulties. We experience loss and heartbreak. But even in these moments, we can find a reason to be thankful. Be thankful for God's presence in our lives through His Son, Jesus Christ. We can be thankful for His strength and comfort. We can be thankful for the hope we have in Him. This kind of gratitude is not a one-time thing. It's not something we do only when something goes well. It's a daily practice. It's a way of life. It's a mindset that sees every moment as a gift from God, and every breath as an opportunity to give thanks. E le whaingo whia le soifuanga, e whainga tā fōi le onanga. Tātou te whea ngai pēa ma mulu I tau ma whainga tā. O le roi mata malingi ma le loto nuti mo moi. A o ia fōi tei. E ta tau ai ona tātou maua, le anganga e whawhitai ai. Tātou te whawhitai, mō le whātasi mai o le atua I o tātou o langa. E ala I o ngālo kele o Iesu Kiriso. Tātou te whawhitai mō rona mā losi, ma lona mana whamawhanawhana. Tātou te whawhitai ai mō le Moimoi o la. Ua tātou maua mai a te ia. O le loto whawhitai. E le whawhaitai. E leo se mea tātou te whaia ono o soronga le leile o langa. A o se whainga e ta tauna whaia I aso uma. O se mawhau whaunga e wa ai so se mea tuku. O se mea rofa lea mai lea tua. E lumi ai lo tātou wola whātua tua. Ma o se awa noa e a watu ai le whawhetai. This kind of gratitude changes the way we see the world. It changes the way we interact with each other. It changes the way we live with our lives. When you're grounded in gratitude, you're not focused on what we lack, but on what we have. We're not focused on our problems, but on our blessings. We're not focused on our trials, but on God's love and mercy. This kind of gratitude is transformative. It changes us from the inside out. It fills us with joy and peace. It strengthens our faith. It draws us closer to God. And it's all because our gratitude is grounded on God. O le loto whawhitai e suia ai no tātou wa ai le laulai. E suia ai lau wana tātou te whengai ai mo tātou uso o tangata. E suia ai manaki e ta tau o na tātou wolai. A whai le loto whawhitai ma whawai. Tātou te le mawhauwhawai I mea tātou te le maua.
a o mea ua i tō a ao mo tātou lima. Tātou te le popone ai o tātou whawhita auli, a o whaamanuianga e maua mai le ono sa. Tātou te le popone fōi i tōwha ta whonga, ai ona no tinoa, i le alofa tu noa o le atua. E suia ai tātou mai tu tonu i whawha, e whātumulia ai tātou, i le oli ma le file mu. E whāmaru si ai tātou i le whātuatua. E whānatanata tini ai tātou i lo tātou tama. E mafua, ono lo tātou a nganga whāpitai, ua whāwhai i le atua. Wala uina I tātou, ia tātou wala lofa, a whi mawhanwhana I le tasi I le isi, ia tau awe le a venga le isi, ma wha si au le tasi I le isi, e ala I le whātutu. Wala uina tātou a vea mamana malama I le nera runangi, e whāsusulu atu le alofa, ma le upu moni o Yesu. Awa a o mai tani whaita, tātou te ola mauti noa, e le tu la fo ina I tātou, aisea. Awa o le atua e ala luna alo pelo Yesu Kiriso, o lo whaatasi mai tātou, I la asanga umma o le ala. Today, we gather here to celebrate the life of a remarkable woman who has left an indelible mark on our hearts. As we mourn the loss of our beloved Fogaseuga, let us have a thankful heart for her mother, grandmother, great-grandmother. We also find solace in the fact that she lived a life that was truly worth celebrating. She is a great example of our chosen text today. She lived each day with a deep sense of purpose and gratitude. At the age of 86, Fogaseuga experienced a life filled with countless joys, challenges, and triumphs. She was a mother of unwavering faith, whose love for God through Jesus was evident in every aspect of her life. Her life was a testament to the power of the living in alignment with God's will. She embraced this truth wholeheartedly. Through her journey, Fogaseuga embodied the qualities of kindness, compassion, and selflessness. She had a heart that overflowed with love, and she dedicated her life to serving her family and others. Whether it was through her involvement in church or simply lending a listening ear to those in need, she would have touched the lives of countless individuals. But Fogaseuga's impact extended far beyond her acts of service. She had a remarkable ability to bring joy, laughter into any room she entered. Her infectious smile and warm personality were a source of comfort and inspiration to all that knew her. She had a way of making everyone feel seen, heard, appreciated, and loved. She had a deep appreciation for the simple blessings in life. From the beauty of nature to the warmth of a sunny day, she found joy in the little things. She recognized that every day was a gift from God, and she embraced each moment with a grateful heart. Fogaseuga understood that her actions and service were not in vain, but rather they were building a legacy
that will be rewarded in eternity. She lived her life with the knowledge that her true inheritance was not of this world, but rather it was heavenly reward that awaited her. She served with a selflessness and devotion that can only come from a deep understanding of God's love and grace. As we reflect on Fogaseuga's life, let us remember that her service was not just for the benefit of others, but it was an act of worship to her Lord Jesus Christ. She saw every opportunity to serve as an opportunity to honor and glorify God. Her life was a living testament to the truth that when we serve others, we are ultimately serving the Lord. Today, as we say our final goodbyes to our beloved mother, let us honor her memory by carrying forward the lessons she taught us. Let us strive to live each day with purpose, gratitude, and a heart that is open to serving others. Let us remember the words of Colossians chapter 3, verse 17 and 24, as our mother Fogaseuga did. Do everything in the name of Jesus, giving thanks to God the Father through him, knowing that your service is not in vain, but rather it is building a heavenly inheritance. May our mother Fogaseuga, her legacy continue to inspire us, and may her soul find eternal peace in the loving embrace of our Heavenly Father, who sent his only begotten Son, who died on the cross for our sins, that whoever believeth in him will not perish, but have eternal life. O lea soa o tātou poto ai, e whamana tuina, le soi wano so tātou tina, pele o Fogaseuga. Sa ona o ia aso taitasi, ma se me mono loto, o le ola loto whawhatai. Palu sulu ono o tausanga. Na tofo ai Fogaseuga, i se o langa, e tumu i le alo noai, o le oli, lui tani, whainata. O si tina whatutua, e le malue, o lona alofa i le atua e ala i a Yesu, sa wa aia, i tu o lona olana. O lona olana, sa moni mauola ai le fina ngalo le atua, sa whaia uku moni, maona ta i ala, na lima taita ina ai lana whanga. Sa whaatino ai winga o le anga le lei. Anga alofa, male le manatu whanga. Sa ia te ia se loto o tumu le alofa. Sa ia tau tua, ma au auna i lona ainga, no. Ai meise lana e ka le sia, pele i lona loto. Sa ia te ia se to mai, ma mea alofa e au mai e le oli. Ma le ata, i so se mea e iai. O lana ata lea, ma ona winga ma whanawhanga. Sa avema puno o whawhiwhianga. Whaamani ai loto o tangata uma. E le whasili bia, e pe una o i tangata uma i soifuanga. Le ita, ma le whiwhia. Tani tonu fo ina o le tina ia na runga. Pe itai, na whaamangalo, e tali lava mea uma i le ata. Sa ia te ia le lotu whaftai te i uma. Mai le mātango whio le nā tua i le mawhanawhano, le susuru mai le rā, i aso te tasi. Sa ia maua fo i le oli, i nini titi. Sa ia moni mawina o aso uma, ma mea tutupu, o whamanianga ia mai le atua. A e sili ia mea uma. Na malama
ma le Fogaseuga e le o se mea fua lana au nanga. A wā o fusia lana tautua e tau wia i le ola e Faatua. Sa ia ola i lona o langa mai le iloa o lona tofi moni e le mai le langi nei. A o se tau i whaalelangi o lo whaatalitali mai mo ia. Sa ia au ngā atu wai ma le manatu whaapito le whaalongolongo ti ngā a wā ola mauti noa i le alofa tu no o le atua. A tātou mana tu natu le soifuanga Fogaseuga. Ia tātou mana tua lana tautua. E le ngata mo le manuia o isi. Ai ua whai lea ma soifua tāpua i le. O awa noa uma e au auna aile ni tina. O se awa noa e whaama malu i nai. Ma vi ia ai le atua. O lona o langa o se moni mawola. A tātou au auna atu isi. Wa tātou whai alava mea uma. Mole. Le whanau whawawau, a iwana nua mai tātou uma. O le aso, a tātou whama rai atu ai so tātou tinapele. Ia tātou manatua. Ma whawa wina le o langa sa so i fuai o ia. Hawa wina i tātou. Ia tātou wola loto whawhitai i aso uma. Tātou manatua upu. O le tusi o kolose na tā upu e tōko o upu e sfuru mai fitu ma le lua sfuru mai whā. E pei o na ola ina e tina o Fogaseuga. Na whā whae e nu soi fua, tau tua ma awa nganga i o matai. O mea o ma whai tō te whaia, e upu po le a meo i a whaia mea o malawa, i le suafa o le li o Yesu. Ma whawhitai atu i le tamā, e ala i a te ia. A wā o tō iwa, e mawai o tō le tofi mai le ri. O le taui, o le li o kiriso, lea o tō auna i ai. Amu ia le neitina, o maua mai e luna i. O lo whakea o me whaia. Ia whamanu e ina le suafa malu le tua le tamā, le alo ma le ngāpa ia. Ono o lo tātou tina Fogaseuga. Ma ia e maua e ona nganga le file e mū whakavau. I ao lofa o lo tātou. O lena awina mai ona o pele to atasi. O lena maliu i longa sa tau mo tātou amasala. Ina ia le whano se tasi. E Faatua tua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whawawau. Ono Yesu. In Jesus' mighty name. Amen. E moana moli o le whakatetele e te nanga whaalono o mau le aso, tai o mau ainga, uso, ngane, o iso whanau. E whakatai ko i mo mau mata e liko mai. Ia e te soi fo umi, ia siri atu le baru sifuru o tō sanga, anu o ai, Dr. Latu. Whakatai ko i mo le whakapatu whananga, ia le sa kō aina sua i le Feiloivao. Ma sani ata tai o sa minga e whaia latu whaopopo. O lo taitai i le whaini whaopopo. Tūmua whaoaro i pai o leo whaingaruena. O le alawa so pia whaopopo. Le ai i kalibia e lo whaoaro. Whaia moni mau. Whaolea nanga. Whaitino koi. O soifua. I'd like to bring to you notice that I am not conducting this funeral service as a minister. I am doing it as a spiritual son of this woman. I had a very bad start in the morning here
because not a moment that I ever thought that this lady has disappeared from my sight and from our life as a congregation. No. So I've become emotional and will forgive me. Because even Jesus wept when his friend died. So I'm thankful that the time is weird. Wow. Some foi fine. Mas fango lo iai de suau tau ta. Wana te tae fango ona dinga de dungo ona. O mai unai. Ma recordo nta sufa o no to. Il mane Ioane sfurma le dua non foi to. Fai mai. O doom foi fai. Il mane you. A woman came with a bottle full of a very expensive perfume, and he broke the bottle and poured the whole oil over Jesus' head. And the smell of the expensive perfume filled the house. But the more maunenal to spaia, more Fogaseuga. That is my spiritual tribute to a godly woman. Fogaseuga ia matau de matou no. Pero matou ngā buea. E pena te tauina ma tūro na tūranga o ia o se tangata numela tō. E whānua mua le tu. Malana ngātua. O na whāla na lua leo la na whānau o na ai. O na whato ao numela tōru waio. Tā hoa tere na fuene mena le. So fuolo tua. Whanau masina tō. Tau sanga tōru fitu la koe tō. Mariu. I tau sanga e wasu tō. Whaile la unga whai se au kura korose tō. Ale fōru mo mautu spaia. O le fōi upu fōi e tōru o le mareko, ma le fōi upu fōi e tōru o le Ioane. Ni whitau ia lau me lo tamu. God is number one in her life. Number two is given to everyone else. And she is the number three. Atu reale na o whaia ia ma tina numela tasi le fina ngaro le. Tatu whafonga nuna. She broke her life and poured it over. To her family, according to the eulogy. To everyone, to his children. Now he's gone. She's gone. But the smell of this expensive perfume fills the house. It fills your home. It fills every church that he attended. It filled this church and this congregation. We can still smell the perfume that he broke and poured into the church of God here in Balmain. She's the number three in her own right.
tilo i le tusi nai fai masi o le aso o le matukina. Whaauta o lotina. O le whetalenga lona tolu fōina ke riso rungo tatu. Pea mōta mata. O le whetalenga lona tolu fōina ke riso rungo tatu. A o le mea ka ua i aso. O ta tino mai tusinga le awa kusto. O whai roma iai a te tatu. Le soi fua na matua iai tina. Na matua ta tae ale whangu. Ina ia awane iai se mea mawau. Aia sa. Ina ia ola. Nana whangu. Ina ia soi fua le leo na aina. A ia sili. Ona. Ola. Le ngātua no kia. E uina umana, tae atu ron soi fua. Mo tātou. Ai tātou te rongona pēr ma nong, ma le sala o le mea vele. O na ngā guena le lei, na whai e te tonu o tō waina, i te tonu o so se kalesi. E o mai napa e leso. E ana lea, o lo tūru le amitanga tako. E lei whaamaunia e tu roto. Muto e sea le tina metua o lo matu waina. Na matu e kalesia. O whai pēr iai, le o tātou o se kalesia, o tātou o le aino le tua. Ia ngā rue whare aino le tua. I le whea whanu. Loto maurano, ma le loto ngā te stasi. Le ala le matu ki ana pongi ai te sururu ma le stasi. Tātou o ngalo matu kalesia a tōi a pongi me stasi. Ai le ngalo ia te. O a te tala le ane pongi. Le a whamambai ki nā lea. E whaangalo te ala masana i tino mai tina. Paula le tangata mato lotu a e saufia mai lotu e telefoni mai whano. A nisia tuki akon. Le ai a le ai a kore o patare. Paula le tangata. O isi foi o sa. Te do e kore lotu to a vidi mai le whano. O le asa sānu mui ai le io o le sānu dio. Whaakua no matala noe te. Vini mai whanoi. O le sauna sāna o le piti. Nau watu na me tau sami. O le mele e pita silu na whiwhia ia. Nau wanfo i tai awa sāna. Tā he. Mawai. Na hole o nai o nāri. O lana vai su. O lana me tau sami ne e whiwhia ti. Le me fai ana ma maroro ma lo soa se i lo o sofa le ia ma wai ma la lo le malau le abe se ina o nei nai o te silfia o le una le nana te au maia le manongi le lei le tau mafutala e tau mawhai le au mati na to e bidi mai pa tai mai ona lana me tama ma toi fa sa mai ko ma ua ma te mai te ai te ele ina o ma ua fa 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 ia ma fa e tau sisi uma ma tau tua ia te tau te ngā panga ana ata le ai te o vile ia san fate ia o te ala le whai o sa uma o te pena te sa rio o te ala wha e vini mai te sta o a matau na
tai, o tala whanono. Wala au ne tua, tina. Mao roma no tua mate ki toi whakata. Sa iwi no whaua, se o wao wa mate ki o whaua. Pau mao yai whakata. Mena mai tau wina i taia. Talapoa. E maliwa. Ata ma so rofa koi lapa. O tōna ni mana. Ma te umaro kua. O ta oto iyo. Patani. Teo mai na tōna. Meno mai tu. E whaatono no toko ino o no ma. A toi wa aia tuko. Ua toi ai fo isi loni. O le Feiloivao le. E le vao na ma iu. No fai atu le tina ai se aha tanto. Tau fo iko to. Ala fo iko. O fa pe. Ai o le fa ma dia le o le fa ma. Pai ma to. Everyone who was there in that house were blessed with those tears. O le mata fa ma. I'm just so little more public in my tell you what, after school, I would why that. Feels funny, but my friend Paula. Seuma is a living testament for us. I've told you to it. Whanau, o tō whanonga tu spaia a mariusi toa o ana whapaile a web o maraki toa o mai pau a pēnga tau aisia. Le anga a mariu le fita Israel e lafo umai ai na a pēnga le tūma. E te tanu whatasi fita Israel mana a pēnga le anu na. Lopta sanga ia e tō whana. Awa. Ioane I lafo ina a penga ruto tina I te tuunga. Ta ofi maule a penga o le lofa. Ta ofi maule a penga o le loto maulano mo le malu mo le tatua I le kalesia. Yo to tuunga. Te fata I te inga ma o onga. Na au mai na mo. Lefo I Faatua mo I mātou tonu e tāpesi. E sāta moa. O pai tuani mātou kāsi. O lea wa noa nei lewa lotu mai tātou tina. Whai nei tātou I pao o I whaka lati lotu rā. E gai mo seisi o I mātou kāsi. O aina te kasi e le Moimoi. E sea. O lo sana le suaua e nongi na take lo tule. Tunu e kāsi. Salai mo mātou whaka. Mo le a salape. Salapea. I tonu maoto o roto wai. I aina te tasi. I tonu e kālesia sa ta tuai tinare. Mo le a whake nāpo I tonu e kālesia I pēne. Le ale mal non so Ua manu ia e maulisio o tu maupea ia
Salmina e Fafo. Sao Tamakina. But I know more of this. Yeah, pese foi there na sa umi foi there the far now there. Yeah, sa umi foi there bolo nana there. If you are nana the pese there. Yeah, enjoy. All right, what are you cooking? Ready? Amen.
Lava wo fete lai mai ai le nganga. Ina ia tātou malo lou. Ia lātou ngā luenga tīnga. O le mele o lātou luma ai o le nofo ali o le tua. O lātou au nātu i a te ia. I lona malu malu. I le ao ma le fō. O ana au na fōi. Lātou te au na i a te ia. Lātou te vāwa ai a te fōi. I le pula o na fōi. Oh
tua siri e se o le maliu ala wala pele o Iesu Keriso na pato i lalo ina ai le oki. Malona malo longa i le oli sanga na papa ia ina ai tu nga mau ka ngata pa ia. Malona toi tu matu o au mai ai le ola ma le ola a tali i le malama. Matou te ole atu ia e talia mai le matou whakatai le lava ona o le nā manu malo i oki ma le tunga mau. Le ia saunia mo i matou mai latou uma o e moe i lau suafa. Ia e tau pia i matou i le mātutanga Faatua whakasi mai latou uma o e o loo mia e lau pio i langi. Ina ia whakasi ai i matou ma ia i toi tu mo le ola. Le o loo soi pua pea ma o loo pule au whakasi ma lau pio ma le nganga pa ia. O le tua to tasi e Faatua e le ai se ngata anga. Go now in peace, and may the peace of God that passes all understanding keep your hearts and minds in the knowledge and love of God and of His Son Jesus Christ our Lord. Now may the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you all and all God's people, everywhere, now and forevermore. Amen. Fogaseuga. Ia la malanga te uma. Ai se ka tu ainga se mai se tamastanga ma tomata ma na maula wala pa molmoli. Ako lewa maalo ni ofi. Ai foi uma cofi com fala lá água mai kai. Ade ai lo leo fa kava fai ma fomo pa ia ai na malua. Mori a kwai na ngor fa peke la usuma kai kai o saminga. Ala fala fa fuma ia. Le lupe pa lele wale pa ia ai nga. Ai nga kari kasi ma lofu tu ai nga di parang. Ya no me hago con uno, ya. O pusasa uno ya ni aso ya. Ya wala mo ma ba koranga. Ai a foi sa vinga na. Yo le la mori ya. Ya kulanga pa o ko ngai. Ya me hago ka tunga. Ka ko ma ku ai. O mo ka te ai na ai ma lua se vai ka ma. Ka ko ki ma kai. Ya ma fa o mai ka ku kala ni aso mo le nga ai ku mu pa lo. Kai. Wow, pamalo, kalay sa ngoa. Ngai cool, kakuman. Kung wabela walo fong la fulafo mana ko far wal mamau. Pai masuya wa inga lua man mamano wala ko wa inga pako. O ma kulea dia la ka ko mai ia kasi ku sa malo pinaro ngai as. Wa mo fa lo fa kai.
Tamai, ole
ai ai nga lua nga maku mai a wako, maku kungongo, koe o mai ngei nga kungongo. Pēki mga kumai a wako ni ai o te ua. Marusi na fia. O se ua ka ngako le ai na ngi. Pēki mga kumai a wako, pe ai si na fia i ke kuko ko raso ni. Nanu pai e whakte mako. Nau siri nga. Kaisa la. Ei, kasi e foi le. Poma barana mer galena. Oh, o anga o fa penge. Le fawa lo mo se so kas. Nga mga kula mo ka ko mo foi. Ka ko ki fai le fa kasi ai o no ko kasi lan. Wa ko ba yaso. Ya mo mga kula. Le yo. Ele se mga kuya le babe. Bisa mo ko pala penge. Papela uskala kena. Afkat. Lai ai la kai ai la me. O ko kai si ai ko maleme me sa. Ti ke mga ko e papela su ma ku ne. Ke musi pa de si da so la. Kai sala. Pai fa le so lu mo ko. Ma ku kana ne. Ai alo yo, pai pa ai. Kai O ni ko me ni. kai kele lo fio masala la mga ko ka ko ma mo fu. E ese kai. Dengan pengkau ai ka fala minam. Ai sa kwala ka masa sa ele la ia ola ka kongo e se kai o sama ko kala. Ya le wa fa mo ia mai ya. Ele mas salo ya le babe le wa fa mo ia mai ngai ku ka ku ai e se kai ya ko ka ko Feiloivao fa ka ko kala. Le ka fa lolo. O te moi fa ku lo le la ele ngai ku ai mai yo le babe. Fakulo le maoka ne suai lo sunga le whawhengainga. Lo sunga lo ese ma le whalkua. Ia maise le mawalunga. O le mamano le kalesia. I o ma kulanga kofu. Kulo. Ia kulonga ia le langi. Kulonga le langi ma le langi ma le langi kulo. Kulonga le langi ma le langi ma le langi kulo. Kulonga le langi o le fuafua ma malaisai. E awhioi le alo ka ma le langi. Feiloivao le kele maanga ma le kaufia. Kau ili ma le makua. Kulonga le langi o malaikia. E lara kai ai. Le kofa. Ka kai mukas. Pa te foi mamalu le faleanga. Kulawa. Le mamalu ya oe. E kaulangi. Fape foi. Ko le fomo va suanga. Ya le mamalu ya ke oe falfik. Boa, langi ya falfak. O le fuo maunga mungu wa sara. Kulonga. Le afio kaulangi. Fape foi le kauso. Fape foi le maupu, le mamaki ya ke oe ma le umu. O le kua whikalai ma le mamaki ya ke oe. Sal murianga. Kulonga. Ma le ola mga whanga. E fio ai salam kuala. Fio ai whalangau. Uri a kele. E lara ka iei la kolua ya ke banga ma bai whare. Ma le mamaki ya sal murianga. O pa ia nga mamar. Awa. Leso. Marka ko fa mamai markinga. Ole kuwa le malo. Ile kinga ya Fogaseuga. Ele o finga ngalo. Le finga wenga. Ele o finga ngalo ya ina ya mo. Amal au le kuwa ngaka. Ele se pu makke. A tangi foi le leonga. Oi se le fefe. O le finga ngalo le pua. E fai le pula e poli le mo. O le kia, ele se ua. O le maa e kongi whako. O le kawe vero le mangi ngoa. O le kawe le ameina. Le so. Ma le wala awa le pua le pinga ya Fogaseuga. Ia wha malo wha
ngā mai e ala o ngā wenga. Sunga I whawhengainga. Sunga I aoa. Oe uma sa rofa I a se unga manonga. Koe kai a maka me lawa le aso ma kua e maro ma whamamai mo se unga. Ko ke rei whakafa I lau ko ngā wenga. Ko ke ahi o aku ma suaku. A ware whakamunga lau ki ko la au. Ia lele wa mawhangawhanga. Wa lele foi le au. Sa kongi sa ai. Ia. Ole mako kala. Whamaro whakai. Ole ngako lau ko ngā wenga whakingo. Ia a lau ko kalu. Lau ko kalu. Wa mawale mawhangawhanga. Mare file mu. Ia alo whanga. Wa pese ai ngā lua. Ia ole mako kala whakai. Whakai kere. Ia ke kou lau ko kala pa ia. I lau ko ngā wenga whaawau, ma lau ko ngā wenga whaiwhai pēr. A o soi fua I kunga I a seu. O le pawala mā kou kara ni ka, ia, langai whenga ka. E ui lava ua. Uan mā roti ngā I a seu. Ia. O le mapanu fo lau whenga wenga lo sumai. Ia, ai maisi sa mō koko koko. O le paia mā o lunga a wāia. So mua makule I kuau mā la kawa. Ai ngai kai mo la o fonki. Le mabani ya ka ko uso a kuila. Sua mar vai fo mo fo mai kulan. Sa ole mo sa la mo ma le la wingo sa dua. Le fiole la ma mukasi. Wan mabani ya ke o ko o le fleula. O ke mangaku o ko paria mo ko sa. Pe ka ya ame ma ko fa alo. La mai fin ka o pule o sa la fai. Wa Pai ai, mamaparu ai. Fui whaku ma. Ia. Whingao mai kuku. Ia, pare koe mai noa. Ia, o malai ka ua ia. A whai whau kara moa ia kumua. Ia, o se para ka emo. Milano ngā whafua. Malia ena. Mai koe lau. Ma aunga mungu au sala. Whale uma ukuang yang ia wae ai ngai pai. Ai kasi ai a ke whau malai o sa moa. Lale me te ko sa bo. Kau no o sa o le ba. Ah, ma maru ama pa ia lai kau si fale ko ko finga. Ile ngai aso. Ia o ma o lu le aso. Ile ngako la wenga wenga. A sa mo ko ko. Le o ma maru lu ngai. Le ka ko fa ma vai mo kinga ia se uma. O ma fa pele ase ngako ai ngalua. Le fa ngalu ngai. O se uma pele ia. O kong la whenga wenga mo la usale di. Ia mai se foi na mai ka le si o lo lu e. A fai ave se ma ko fa kalama o la asa o sila ele ka. O le foa ia le tua. Ala kom fa ku ai la lua. O le mea lofa. O le mea lofa le tina. E ili e fa ko wa. O le akau fa ia ku te kalia, ku te kom. Olha a companhia no negócio que tinha, se me arrou uma coisa aqui na, eu foi já. Suma vez.
ana mea ngofa ole o e lau lava fa masinonga e usita i le atua i ana fa aiunga le hulua i tangata nasi se le fa mawalunga
Ya kama vai le. Yo me ya o. La semua ti leo ma resa pa lo ko. Ele mo foi mo po mo ina la ko fa lo ko runga wa ya lo ko wa ngale ya seu. Ya. Ya mai ke. Bawa se me lo mai. Lo suma David paino. Mo kena na David. Yo rembe yo le fa pa ma bi limba ko bi am. Fai fa ko vete. Ya. Ya masan. Hai. Berapa kemarin na? Ayo malos. Ya. Por ocupar. Au para le. Ya. Au. Au dong aku. Ya. Boleh proses Pak Anwar waktu boleh semua cari. Ya oleh kemudian payah Pak Anwar ingat Pak Anwar ngeluar. Pak Anwar mau rumah ya. Ya, jadi lawan kita ya semua ya dengan siap. Ya, boleh kau lawan ya kita lah pakai ya. Oke le kau aku. Saya malu. Ya, umat dia le Malaysia, mai la Malaysia. Kau mu mai yang nafi mungkin Malaysia. Lau ko ma ben ngali ko ko wingo ma malu, le li ya waksa wingo tunga. Ya, mai se for ngin mau. Mo fatela, ya. Ele komia arfia la bawali ma ko ma fatal. E fa ko winga mga ole pina. Ya. Ya foi. Ya, kalau siapa kau fale, tahu, ya. Ya, jadi kata masih aku malu lekali sih. Ya itu kira dia bos, ya umai itu ngolong ngolong. Ilen faya malu. Nah, oh berapa apa nak kira? Yang baru tengah. Ya, oh ini ngomong. Ya, semua le aku kus. Tahu paling. Oh, nailen mama ko na ben. Paano daw ito komunikasi siya? Tulad ng pagkikisyaran ba ko ko. So, tuloy naman. Ya. Tahu paling. Ya. Pulong na po ile siya. Ya. Ya. Wala kolore. Ya. Kaya malilay ya siya ba? Yung dami ko na siya ba? Wow. O ang extension ko lang ko. Ya. Ya. Ya mai position ko po. Ya. Ono lele ile kuda. Ya, Pak Kaya, dia malilay na. Dia kan ko ilo walo para pa ng pahan ng luwa. Ya. Ya, lau mata at.
Ya. Ya, lupa ngerti nggak boy? Laki ya, walak. Ya. Langsung apa masih dia? Langsung apa sengai nomor berkuah? Kaya renang Ioane tak ingat. Kalau mengkuah per, dia ada macam kau banyak sembahyang fatina. Dua awak dah. Semua ni dah. Ya. Ya. Lalu pada, lalu pada tengah. Masuk sama yang selain hari. Ya, lesa kau falon boy pakai. Dia baru pada semua. Ayo. Ya. Ya, langsung lari. Ada waktu langsung aku sudah kali siap apa? La kepa. Bawa. Ya, baru fale aku kaya siapa? Ai malu. Awak salah lelai, saya sepalon. Ya. Ya. Ya, lo ponga. Vaya para calecer el kepa. Ya, me arropa mi aquí. Ya lo hago. Color. Ya. Para ponga. Tahu salah lelai, saya Descava aí, ó. Oi. Oi. Belo falei aqui na, já seu uma. Belo alto, tá falando. Já. Ya. Saya lah, tahu salah lelai. Belo falei ya. Ya. Oleh mana Maria, ya teror berkuat pasengeta. Atonina. Oh ini. Ya. Lebih aku pada kena ya tu. Baik lalu. Ya. Lalu fale. Ya lu marah. Langsung sorti. Sorti. Dengan pakai lain oleh mawa. Ya. Lalu formal kena itu. Walau sungai.
format.
siamo la fa qualcosa che non fa pegare che non fa fai non fa non era tua guarda o fa o ne ha solo fa noi io me farei non mal no mal só fa galana e momo vai por aí se para moi eu sai meia mai ai como o mal com isso eu já samo a pó o mafura o la capiama não sai cas o nele cu o polio o ele me calecia o como mais a ka mo fa lua eu lembro a casa do cara do nesse para ir na fama o seu o pedrinho o barco que aí uma freama e não se o vama e a alma ao sala a caojo ele foi mais pescar na cor para o mar nem ele não vou nem o esquema Mono Fogaseuga fia. Luina no por la rua brasileira. O colônia de Chopoquia. Ya. Quero nga fa o ka wai. Na kitia la ya ra. Eu vou kama ya la fa ka wa na fa ka ke. Eu vou fa kama ya. O mai pere o Chopoquia. E o maiava le o colônia. Kilo maiava mai lia le maiava kama le kuma nga ngau mai a fa e pescare ela le veo sobre la moleso la caule fa cauma caule cura ca fa pensiamo adesso pau buona me fio io adesso ne la ko fa lo mo por aí sei cura io mai adesso mo mo la ma pa mai pa se io mo la o fa cauma o fa cala o mai o po rumo ma pa sel se o se come na kilo o fa favor po a mim o fa malo foi Mas vai ser a fina, tem fique mo por lo real o tuco. O meu marido ma ko ma kai vai. O marido ma ko kalina farão. O ko ma kia o ko wa marido pa ko la marido papa o ko ma kama. O marido le fama mai la rua. E kan ko usi mo ko mai fo. O wala ko farão mo me. E creo vai ka koma sa kola. O ma ko ma fina. Ele mai como ele na causa ele sai causa para no solo simo mai causa vou com le rua lá se vê eu vou com foi mas com a mama fa mal que é tua mas não finga olha como mano tem uma mulher suma fa fer ainda não é mais parecia mas aí olha uma o fer ainda fogo ainda falha com a Ioane peque a mãe chamou me a lofa ma cali não sou Jesus vai mãe ele chama me alo foi mau na Paula me alo foi mau pela olha na sua foi isso que isso ele chama não se ali o suma para nem ele lava com pericada se nem coco com ia por o vino coco lo vino lá cara a faz com o pelo leitura se ocupe para não olha aula para se para me a sua foi isso que isso porque mau ele fa valor o que senhor ele que se chama o se mamá com uma só o meu fa não o foi fa com muito selene coma o meu calma eu pego o apa e tu quer mais tu calando direito tu não ele não fala algo de show eu é sua lá vou comprar lá na lá vou pagar eu vou com mamãe com mais fa ferreira mas ele fala assim mas se for uma rol de filme aí a mal o maco vai olhar o homem vai fazer um estudo mas para fermar não é isso que lá não ele conseguiu não para o homem para boas eu vou ver o canal do cas vai uma como cá um modo nem isso as mago gala walo do falar uma volume né só para uma família tua e para uma família mais formal mulher na rua a o quer da bolsa o soi fora a rua para o wala ali mais lá o menino maior aí se já wala da pior olha lo mawena lo ngaka o mawa le ola fa pa ele ko vai la langi ne a foi ko vai la langi yo ina le sa ma ko ke su ma ko le ko
Mafo o mo e whamakafi ka ko wasa. Ka whamia lea kua ko e whakoko aku sau. O e suma i whawhengai na maro ko whawha le koa. Ia wakau singa ko vingi na mese foi o. Nai kua le vai ro ngā mui. Ai nili mai le nei ku. Maos ko whamau. Mese ia oa ia. Ia kumu le ipu mai ia. Kumu pe ia le whangu suau. O ar suma i whawhengai na mese la au soifua. Marana le kua kusa mo fingal. Ia kala le kusa mo ngai aso. Teni kua ma fua. Ia te leo le kua lo kusa i fua. Le mamu sia mai. Mau ko malawa fa muli mai. Ka ku vi ia lo so wa fa. Ko ma ko kala le i mo ngai kele ka ko waso. Ka se fo ia mai mo. Alo kalai siapa ka finuka o ba ki mo ba balai. Ko fo ia ku oi fa koi. Wapu le o se la fai. Ya mo fa pele ka e kalai mai o la pa se tua ya. O le ke fai me umi. Ya fa le le fa kai. Ven ke le ka fa kai. Le me ro fa ki ngai fa ko ba lava. Ya o le. Le ma ko. Ka fa kai ka ma fa lo. Le me ro fa le. Ya fa o mai ya lo la o ya so pre ka fa lo fa kai. Kai fa kai. Ya o ko dia ma ko le. Ma ingor pa ko was ropa awala se sa ona logo wa le aso le fa mase mai le aso mo ma ko le aso le fa ka wale fa ko le blanco so fa yo la ki lo ko ma para ba ko ku ma le sa lang na ka ai foi lá o le so fa ko lo mo ma la fa ya lo fin ngal oh Fecho com finga le for volar su. Ya, para que vai kalau bomba esse era muito pouco. Para que ya não faz isso. Ya, lá me foi cá, olha essa, para o single para lo em lua. Tá, ya. Mengapa lewa? Mai aku le mapo pikola. Ya ala ngai pula lo sungai le pa ke nga always olo wa umanga to ke ala na penga ya ko lo sungai fa iwa ya o ya ma ko fia ya ole wa mai aku mapo ya mapo kong penga ka fa ai lo ya mana kan fa ron pelo foi de lá por ali o que faz o pai é o de ali lá tudo é a lewa fala o mai é o de lá isso matou faz vai le to ter se matou tá eu não sabe mole como caricia é ela todo vai para ir aí no rua não tu fala de já fawale ela não faz nenhuma detalhe mas o que é o congrego a matu watu se ainga ya le lima yo le matu fa mo kuia le ya mele na se mo fa mo kuia pa le wa te lai la fa mele o tala sa faile fa nga wo to malo se pai mo na to ki vai tu malo mai na to ki vai mai oranta na toi o ula o se ili lo pai na o se vai ga mau a fa pe te fa na a se te ule oi mali mo a fa na o sta fai wole ya timu ala te a fa na na to tele o tama fai wole ya timu ala te o le mutual tama fialu sa ili no tama on tapa lea ya au tangi ki sama e mai se na tu o sa ili no tama no lea o longo tala sa
se la fai o le aluatu tamo ki mua la tea. Wa alu tu e mutu, o te pena mai uta, o te pena mai nga kai whatu. Ki ngota, pala malo, tari ai o natari. Wa o atu, ki mua la tea, Feiloivao malona tamā, o se wa inga esi. O mea sami, mea vata, lea iasi mea. Pa pera le uku, le alu na toi tele, to mafua mai tu i nutue. O lau pule na iau. O lau pule o fasau. O lau pule o lama. O mahia o tamata. O lau wona nau e whainga runga le asu ni. Pa ia ia ina lua. Lau to pule o lama. O mahia le pa aima fonga au whainga runga le mai pato. Whakatai no to wanga le lei. A mata mai lava, ia la whainga runga. E la te lea o sunga i tamā, maloro, malo, sunga i rifo maa. A wao, o iai no tu, paloa. Te leinga Yesu, siri a le manuia o lena te moa i lena te. E le lini atu e le tua, o na manuia ia o ainga na lua. Ai mātou te mori atu i whakatai. Ono roto silisila i le tua malanai. Rio, o umano tō le new lesson o toa le kalisi. E le isi i le kalisi nei, tui lo whaiat. O le aso na maliu aina na mtua le sa whaiat le kalisia. O le aingo le kalisia le aina taungu mua i o Abe sosani, abang lima yai whanau lo tua mo Latu. Nā, whapenani wha. Nanga tātou le aingo le. Le uau tō whaalawa. Le ui aina tō leu sta. Ia, ale a whai pēa. O tō tinanga. O le te utusa lea na wai lo tua i lo whingo sāre o tua. Lea na whakupo taulanga. O le toe mea nama tō ngā ruenga tua ma le karisia e le Latu tina. O le te tusi fōi o le mate le si. O nā se kāna watu e whamuia e atu tō, o whamaisi atu i atu tō. Whakapopo fōi i taulanga. Ia, o le whaalinga lea, i au tō i te nia mai. Nā taulanga lo tua ko i, la whapopo ia i te tusina e ko. Ia na whonga lea o tātou ai lotu le sā, le tātou inga. Ao, tūlanga umoro nei asa, na te lai ki te tusi, sa noa na whonga. A te sini ia a matu whamuia le nā. Matu whamuia le nā. Ia iai manuia o le tua i tō mota. O nisi o aingo tangi mai ala ma mau pere lo mata malini mo le whaia no mai fa maise le ngala pa ma fana o i to no malanga ma mai sa mo so se tunu ni sila ma ni se tete o nei tunu sta ta i le tua lo to fo fa malia le tua i me o whaia le nei whaia ma vi ingo. E ora tātou whaia. Ia e whio mai no whaia mai, wana o e Jesu, e o ai a o wana no te ia se oe. Se i me a
nao lau whanau, ke risoe. Whanau na watu o mātou loto I lau fio. Ua o oe malia I lo mātou manau I bele. Mātou saungi I tukua. Wai to samingo lo mātou tina. Fo iatu lo na nganga I ate oe. Fo iatu fo I lo tino o le lefu. Ma le efu I le efu. Toi pēr I mātou lungo I whangai. O le mātou talo tama. Ia iai lau whamani ang lungo I mātou unga. Mātou whaftai, no le loko whaalia I le asu. Le ngata I le tau pati mai, ia I lau whainga luenga. O whaletua matausi. Ia le ngata I lea, o ainga ni ua malanga maunga. Se I o mātou tā pena whatasi, whamanatuina, le mea rofa lau fio mo mātou, e ala mai I le tina I a Fogaseuga Feiloivao. O a mea o mātou whaia I le nei aso ua, le lei ma o mātou o fie, le a mata mai I tai au se I o mai le ua, whaia ma vi ingo lau fie. O a fo I mea o le lei, I lau sila whangu pai, a wama mai oi, ina I mātou loa na tā pena, mo le vi ingo lo swafu mata. Na mātou saungi tu ua, mātou te talo mo lau whamanianga, I a turi loina ai Latu umane, le ngata eo le ato I fo I atu I mau, ia le ngata fo leo nisi o stete o le nei atu ua o stari. Mai Latu umane o la wia ala whaintari to fo I atu I ai, ia taita ina mo tau sia I lo file mo. Tu mawai lo wanga le lei lunga o ainga na lua, ta penanga mo fufuanga o toi o le nei e piapi. Ia I watu I le vei ingo o lau file. Mātou saungi tu ua. Tu mawai lunga o mātou umalava, ma lau whanau le lalona. Le alofa tele o oi le tu le tama. Le alofa muti vale o Yesu Kiriso lo walo lo mātou I whao. Maua e mātou le mawhitanga whai pēr. Ma lo lava nganga pa I. Whaatonu wala I nai lo mātou soifua ngā tua I le lalalangu. Mo oe ma lo lava I. O mātou ki tālu le. E ala I swafo Yesu Kiriso lo mātou li I ma lo mātou whao. Amen.